Badan Amil Zakat telah menetapkan besaran zakat fitrah pada Ramadan 1442 Hijriah. Umat Islam dihimbau untuk berzakat fitrah di masjid maupun musola nantinya, kemudian mengadministrasikan, wan selanjutnya melaporkan hasil dari zakat tersebut kepada Baznas untuk dipublikasikan. Pemirsa, berikut untuk kabar nang selengkapnya. Badan Amil Zakat atau Baznas Banjarmasin telah menetapkan besaran zakat fitrah pada Ramadan 1442 Hijriah. Umat Islam dihimbau untuk berzakat fitrah di masjid maupun musola. Ketua Baznas Banjarmasin Drs. Kiai Haji Murjani Sani, M.Ag., wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 3 Mei 2021 madahkan, Baznas Banjarmasin telah membentuk organisasi pengelola zakat di masjid-masjid nang berada di Banjarmasin nang ditugaskan menerima zakat seputar lingkungan masjid, kemudian mengadministrasikan, selanjutnya melaporkan hasil dari zakat tersebut kepada Baznas untuk dipublikasikan. Murjani Sani menghimbau warga agar berzakat kepada Badan Amil Zakat nang ada di masing-masing masjid di Banjarmasin. Terkait Idul Fitri, umat Islam punya kewajiban membayar zakat, terutama sekali zakat fitrah yang diminta untuk diserahkan kepada yang berhak menerima. Badan Amil sudah membentuk apa yang disebut dengan unit pengumpul zakat di masing-masing tempat ibadah, baik masjid maupun langgar. Untuk masjid lebih dari 50% sudah kami bentuk OPZ itu menerjemahkan. Mereka punya tugas menerjemahkan zakat di seputar lingkungan masjid itu, kemudian mengadministrasikan, kemudian menyerahkan kepada yang berhak menerima pada waktunya. Dan terakhir melaporkan hasilnya ke Baznas Kota untuk didokumentasikan. Kita minta masyarakat kiri kanan tempat ibadah menyerahkan zakat amilnya, menyerahkan zakat fitrahnya ke badan amil yang ada di masing-masing masjid dalam bentuk unit pengumpul zakat OPZ. Biasanya dengan bentuk beras, dan harga beras sudah ada disesuaikan sekarang oleh Kemenag. Berapa harganya sekarang? Ya, yang paling tinggi 45.000. Untuk Rajawali. Itu untuk Rajawali, beras 37, 45.000 per orang. Sementara itu, Kantor Kementerian Agama Banjarmasin telah menetapkan besaran nilai zakat fitrah untuk wilayah Banjarmasin di bulan Ramadan 1442 Hijriah. Penetapan zakat fitrah didasarkan pada PMA nomor 52 tahun 2014, pasal 30 ayat 1, yaitu sebanyak 3,5 liter atau 2,5 kilogram dengan jenis baras sesuai dengan nang dikonsumsi. Bila dihitung dengan duit, besaran minimalnya untuk baras Unus, Mutiara, Mayang wan sejenisnya sebesar Rp45.000, baras Siam Unus, Karang Dukuh Rp40.000, sedangkan baras ganal wan sejenisnya Rp35.000.